guys, mingaga tanan guys, inyong tanan guys. Ay naman guys oh. Good healthy kita tong panahon sub mo guys. Sapayan gid guys ang say kahitasan guys. Good healthy morning. 2. Good morning guys yung lahat. Mayong aga sa inyong tanan. Oh. Good kaya guys. Very good kaya guys in morning ano guys. Very good kaya guys kay wala guys oh no. Okay kayo. Nindot ba? Name kayo ba? Yes yan. Linong way ba? Pating langit, linong sad. Sabay sa panahon. Dili katulad ng traffic. Yan. Ang langit, ka-traffic po. Di pagmao ni. Pagmao ni, di pagmao. Guys, may kaagawon siyo taran guys. Morning taran. Good luck, bye bye, love you.